Haste gwnang songbwtang yago naharjakma hai Greater Tipraland samung tini sodor bwkhakste phari bisingtwi haste phano swimung bwlai yapharkha Agartala City District Committee Tipra Motha tei Agartala City District TWF eba bwrwi adongrok. Tipra Mothani তরফ থেকে সারা ত্রিপুরা ব্যাপী chini কর্মসূচি অনুসারে chini je SDM, joto SDM tongmani Tripura rajyo, aro chini deputation totha chini Greater Tipraland ni dabi twiwi tini sara Tripura ব্যাপী tini 11ta somoyo joto SDM office o chini memorandum submit khlaimani sal tini. Sei onusare chwng tini Agartala City District Committee ni wngwi tai chini TWF ni torof theke chwng jotono thansa wngwi tini chini Tipra Mothani sei Greater Tipraland dabino twi tini oro submit khlaikha chini SDM ni thani. Omono chini kaisa issue, chini sangbidhanik je dabi, chini Tripura rajyo bepi je chini manthai, chini je Greater Tipraland abo jati manani bagwi chwng tini oro submit khlaijak. District Committee ni tai District Committee tongo, District Committee ni President, tai Block Committee ni President jotono tongo oro. 23শে আগস্ট 2022 আমরা ত্রিপুরা মথার, অর্থাৎ আগরতলা city district কমিটির ত্রিপুরা মথা এবং আগরতলা সিটি ডিস্ট্রিক্ট কমিটির TWF, women's কমিটির যৌথ উদ্যোগে আজকে আমরা মহামান্য রাজ্যপালের কাছে একটা memorandum through SDM সদর আমরা একটা দাখিল করেছি। আমাদের একটাই দাবি, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড। এই দাবির ভিত্তিতে আজকে আমরা যৌথভাবে ত্রিপুরা মথা এবং ত্রিপুরা TWF যৌথ উদ্যোগে আমরা আমাদের মেমোরান্ডাম ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিতে সাবমিট করেছি। ধন্যবাদ। কি নাম, আপনার নাম? সঞ্জীব কুমার দেববর্মা, Working President, Agartala City District Committee.